Yén ring sikian titiang, kéwanten wénten spiritual modus, Sang Dwi Jati modus, ané nu demen ngerénin anak, ané nu demen mesunang anak, aduh, saget nak teka kema, orang misan minon ané nyakitin, orang ira rama ané nyakitin, metu biut naé buta ring sajeroning keluarga. Yén ada kelas balian ané kéto, mai. Titiang pintonin yén sesat ban titiang mangkin riki, ririh, sakti saja. Di pét ada Sang Brahmana, kéwala nglarang ané madan ngracinin ring sajeroning pamargi. Terus, jero spiritual modus ané merasa sakti, ngaku ririh. Dados. Mriki, kéwala yén sané ngamargiang daging ing katatuanan Sang Hyang Sastra ané sujati, ngiring sareng-sareng maan daging tradisi budaya drué. Nah, sing bani ngundang liak, sing ada kéto. Mirib ada liak di Pura Sela. Dadang, Karo, Bukian, dan yén kayun macentok, durus mangkin macentok, niki watanga wénten. Niki titiang tukang ngundang, bin pidan ja kayun Ida Danéné. Yén mirib ngelah guru, ngelih mirib ngelah siwa. Yén batak mara ngomong gén kéngkén ka dadi bin mani, di mani bin puan di pété kalepetan di Ida Betara. Élingan nunas ica ring Ida Betara. Yén titiang nang ayan Bukian, saking Bukian niki macanek, nanging sané nglarang ané madan ugig. Ané nglarang ugig, ané demen mapisunang anak, ané demen modus. Jag padana ja kuning nih. Nyak balian, bin jag balian uli ija jag pintonin tiang dados. Sang sing pocol melajah ngaku bisa nerangang ujanan. Mangkin bandingan sastran titiang pang nyumprit titiang niki. Saja sakti, saja mawisésa. Nanging sané nglarang daging-daging katatuan, napi ja luir darma, sadu katekaning darma weci sané sujati, ngiring sareng-sareng ngrastiti ring Ida Sesuunan, mogi ja sajeroning pamargi sida nrestina ngajegang sané mawasta budaya druéné ring Bali. Inggih, sapunika atur titiang. Niki minab malih jebos jagi candakin ring setra yén sampun wenginé mangkin durus. Yén titiang malih jebos, tan mulih titiang ka Bukian, jaga titiang rika dados. Inggih, amunika dumun niki ring semeton titiang sareng sami suksmaning manah sampun sida hadir niki. Keneh bin pidan ja kayuné. Kéwala, sang nglarang ikanang diatmika, sang nglarang ikanang panugrahan. Titiang sing ngundang léak manten, balian ja koné, balian ja koné, balian ja koné. Di pét Sang Dwi Jati. Oh, di pét Sang Dwi Jati ja koné. Pang taén ada di Calonarangé, anak ngundang balian, sing genep. Mangkin titiang pacang jagi pacang nyalana sané ngamargiang sané mawasta pangundangan. Titiang nunas ring krama sekaa gong mangda rarianan jebos.